Hey guys, pabukid round ta si Oscar guys, Diwalwal Gaming. Nya kay sumuol na kay sa bukid guys. Abot ta og padagat na punta guys. Kita ka na guys. Nana ta diri guys sa Boston proper guys. So si Oscar guys nagpadagat. Kauban nato si Honda Click 125. So nindot day kay Boston guys oh. Ako guys. Nasa lay isla nga gamay. Taas kay nga bukid pud, gamay nga bukid nga isla. So karon paingon tag kuan ron guys. Gikan man tag Diwalwal. Paingon ta og bati ra bang panahon kay kaulanon. Pauli na ta. Pamungkayo pero sa Bislig. Aw pa kuan ta agi guys, diri ta agi sa Katiil. Aliwagwag, Compostela. So shout out ko sa taga Lagab City.